svona þetta er svona ég veit ekki alveg hvað þetta er ég hef séð svona áður og ég veit hvað þetta gerir nema ég veit ekki alveg hvað þetta er sannu sko já ég að koma ég þetta svona stygg hvað þetta Nei, ekki þetta. Æ, nei. Fullt af gömlu dóttrana. Nei, ekki út að grasa, komdu. Já, það ekki blautt. Þetta hei? Hvað þetta? Nei, þú getur ekki flogið. Sjáðu hérna. Og vatn. Æ, nei, ekki fara út í þarna, ekki fara út í þarna. Þetta er blautt. Mikið vatn. Svolítið djúpt. Dýpra en lítur út fyrir að vera. Nei, ekki. Kann þú bara upp úr. Þetta. Það er smá hei. Þetta er strákur sem heitir Reynar, sem er bróðir minn. Ég veit ekki. Hvað þetta? Þetta krokkur? Nei. Þarna er sund. Sundið þarna. Sama heiðan. Lítið trygg. Jó, en hvernig húfa þú með? Ertu með hann að spætumann húa? Já. Hver var að prjóna hana?